Inaprobit saran kan 66 anyos na sinanay Nympha kan Zone 4 Bagumbayan, Sur Naga City, ang pig-opreser na medical mission kan Ako Bicol Party List sa Indang Barangay. Tuyo niyang makahagad nin bulong sa high blood, asin maipakonsulta naman diretso ang iba niya pang pigmamati sa hawak. Sana ipagpadagos po na matabangan ang mga kapuprihan, arog ko na mayong pambakal ni maintenance. Inaprobit saran man kan kabarangay ni Nanay Nympha na si Nanay Melody ang aktibidad. Tuyo niya man na makapagpa-dental check-up. Sa kulang pasalamat para sa para nakapadental ning free at napili ning barangay. Siyam na doktor ang naimbitaran sa aktibidad. Gikan ang mga ini sa Naga City Health Office as in Our Lady of Lourdes Infirmary. Yaon man ang mobile clinic kan Ako Bicol Party List. Presente sa aktibidad si Naga City Mayor Nelson Ligasyon na pigpapasalamat ang espuersos kan partido nga ni masirbihan ang sa iyang konstituentes. Nagpapasalamat po kita kung ano po ang oportunidad na ini. Naging posible ang siring bako lang ninhuli sa lokal na gobyerno kon Naga, kundi mas lalo na dahil po sa Ako Bicol Party List, sa paagi po ni Congressman Saldico, kaibanan po si Congressman Jill Bungalon. Natabangan po kita sa pag-provide kay itong inaapod na medical assistance for... Pira sa mga pig-opreser na libreng serbisyo, iyon libreng gabot nin nipon, medical check-up asin libreng bitamina asin mga bulong. Asigurasyon kan Provincial Coordinator kan partido na pigpapanginota ni Kongresista Elisaldico asin Kongresista Attorney Jill Bungalon, padagos na mapaabot nin tabang ang partido, lalo na sa mga kahimanwang labi ang pagtitios asin mayong kakayahan na maipabulong ang pigmamating helang darakan kakapusan sa buhay. Ito yung mga priority project or programs ng ating Congressman Saldico at Congressman Jill Bungalon. Ang layunin nito para yung hindi makapag-avail. Kasi alam naman natin na yung mga ganitong laboratories, check-ups, examinations, very expensive sa part ng isang ordinaryong tao na cannot afford ba. Like for example, ultrasound. Yung ultrasound, mga 3,000 to 5,000. O sino ba naman ang ordinaryong tao agad-agad na pwedeng makapagpa-check up? Hindi 22 Dias madunar ang medical mission kan partido. Nagigibuon sa manlain-lain na runa kan Bicol kung saan 500 kada aldaw ang target na maserbisyuhan. Para sa mga baretang tatak Bicol, Jennifer Pulinar.